Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Grasa Maromak nian, ita sei nafatin hasoru malu iha programa Love History. Ba edisaun 10 ida-ne'e, ha'u Metri Martins, hamutuk ho ekipa tomak, ami mai ona iha kintál boot atu bá vizita família da Silva, ne'ebé mak ho disponibilidade tomak atu fahe sira-nia lores domin ba ita hotu. Tinan ida-ne'e, Kapel da Silva selebra kazamentu ba iha 28, ou bodas de hematitas. Ne'e la fasil tebes atu atinje to'o iha kazamentu hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e, saida maka motiva sira na'in-rua hodi sólidu iha tinan naruk, nia xave susesu mak saida de'it, i no mós solusaun ba problema no dezafius ne'e mak saida de'it, hodi bele ultrapasa ba iha felisidade no armonia to'o kazál ba oin loron nian. Tanba ida-ne'e ha'u konvida parseiru foun sira, tantu rai-laran i no mós rai-liur, atu hakmatek televizaun hodi bele akompaña programa ida-ne'e. I parseiru foun sira, ha'u nafatin fó-hanoin ba ita hotu, nafatin kumpre regras protokolu ne'ebé ke fó sai ona, hatoman fase liman beibeik, uza máskara, i no mós limita distansiamentu sosiál. I ha'u ho ekipa sira hakarak husu ajuda ba iha parseiru foun sira atu subscribe hela kanál sosiál média GMN TV, liuhusi hanehan butaun notifikasaun, hodi hetan informasaun foun husi programa Love Story nian, hodi bele motiva no fó inspirasaun, hodi sai hanesan referénsia, ezemplu, família Nazaré nian. I no mós klik like, karik imi gosta ba edisaun ohin nian, bele fó komentáriu, sujestaun no krítikas ne'ebé konstrutivu, i no mós keta haluha partilla ba parseiru foun sira, hodi sai hanesan inspirasaun ba sira hotu. I obrigada. I tuir ha'u, mai ita vizita família da Silva. Mai. Hello, sweet couple sira, daudaun ne'e ha'u mai fali iha rezidénsia família ida ne'ebé maka ho disponivel tomak hakarak fahe sira na'in-rua nia istória domin ba ita hotu. Oke, obrigadu. Tanba buat ne'e dala ruma ha'u konta ne'e, buat ne'e istória bele naruk uitoan ne'e. Sin, sin. Tanba momentu ne'e hanesan iha situasaun difisil ne'e. Iha 1986, 87, bainhira Vamos, ema hanesan persegidu, portantu, ha'u bá subar. Ha'u bá subar iha ha'u-nia biin kora ainda, hela iha Kamea. Portantu, ha'u bá ne'ebá maka ami hanesan koñese malu. Ha'u subar ne'ebá kuaze tinan rua ho balu. Bainhira ema Indonézia hanesan persegidu ne'e. Ema husi fó mós mai buka, portantu, ha'u subar. Ai. Oh, oke. Moris sempre iha maibé. Komu ha'u, ami hela ha'u-nia prima ne'ebé. Hanesan nia bá tiha mai, hanesan ha'u-nia prima mós moral lia labele hanesan ne'e, ha'u mós ami ne'e ha'u mós simu nia de'it ona. Oke. Sin, simu nia, ha'u mós bá hela ha'u-nia maun sira, depois nia tuur ha'u simu nia. Nia bá tiha mai fali ha'u simu nia nafatin. Mai nia momentu ida-ne'e mós, ha'u servisu hela, ha'u servisu iha be Tocomar, tempu ida-ne'e ha'u servisu iha Tocomar, ami halo dosi. Ne'ebé, hanesan nia la servisu, maibé ha'u-nia oan iha isin, ha'u servisu nafatin to'o nia fulan ualu. To'o fulan ualu mak ha'u sai servisu be sute, ami bá servisu be. Ha'u sai servisu ne'e, ha'u bá Venlale. Maibé ida-ne'e hanesan sai labele tanba nia subar, momentu ami bá ne'e, hanesan nia ria ainda mós komu servisu iha sigi, entaun nia mak lori ha'u bá iha ne'ebá. Tempu ida-ne'e mós nia labele sai la'o bá la'o, nia subar nafatin de'it. Prima sira-ne'e mak hanesan ho ninia de'it, hanesan ha'u to'o fulan ualu pas hanesan hein partu mak foin sai, ha'u sai. Mas tempu ida-ne'e susar duni, entaun osan mós susar uitoan. Mas, komu ha'u mós iha ha'u-nia mãe iha foho. Ha'u mai hela ha'u-nia primu sira. Ha'u hela ha'u-nia tian sira, maibé ha'u sai husi ha'u-nia tian sira bá hela be kora. Ne'ebé ha'u hanesan ne'e ha'u iha ne'ebá de'it. To'o be lori ha'u bá partu iha ne'ebá. Maibé tempu susar la liu ne'e, maibé buat ida ha'u bá partu ne'e mós ha'u-nia inan mós hanesan kaluk tan be. Depois fulan haat ne'ebá, ha'u-nia oan-feto ne'e moras. Moras, depois maun ne'ebé ha'u hela ho nia ne'e mak lori ha'u mai fali husi ne'ebá. Mai hela iha Caminha. Ne'e mak ami hasoru malu iha ne'ebá, maibé momentu ne'ebá ne'e hanesan ha'u-nia biin kora ne'e. Ida-ne'e mak hanesan nia mak hanesan. Manutali? Masih, manutali. Oke. Tanba ita hanesan ba subar tan, ita mós la hanoin katak bainhira buat hanesan ne'e kan, ita la hanoin ne'e. Maibé ha'u mós hanoin deside katak, ho kondisaun hanesan ne'e, ha'u deside dehan tenke be presiza ema ida tenke moris iha ha'u-nia sorin. Tanba ita la hatene funu ne'e kan naruk. Karik bainhira hanesan Indonézia keta persege maka ita mate, ita-nia jerasaun la iha. Ita sorin la iha. Sin. Tanba ne'e mak ha'u deside. Ne'ebé, momentu ne'ebá, ami na'in-rua hasoru malu iha ne'ebá, ha'u hanesan ha'u maka hanesan fó kumprimenta uluk ba nia. Sin. Maibé nia mós laran susar, nia mós kala sente katak. Maibé prontu nia mós hanesan simu ha'u ne'e. Simu ha'u prontu, momentu ne'ebá ne'e, iha 1987, ami na'in-rua tuir malu iha ne'ebá. Maibé ida-ne'e hanesan ami na'in-rua tuir malu de'it. Tuir malu de'it nune'e, nune'e. Tama to'o 1991, bainhira akontesimentu 12 de novembro. 12 de novembro, entaun, ha'u iha ne'ebá, ha'u deside, hanesan tuir, tenke tuir manifestasaun. Ida-ne'e mak hanesan nia rian ne'e loke be percetaka ida iha Colmera ne'ebá. Entaun nia bolu nia servisu ona iha 93 ne'e bolu nia servisu, maibé servisu iha be percetaka hanesan manuál, nia servisu manán, hanesan manán osan ne'e dua. Hanesan 2 dolar 50 sen, hanesan 25 real, maibé ami iha tempu ne'e susar la halimar. Uma ne'e aat ida aat mate. Hotel. Entaun ita bele dehan katak moris ne'e moris, moris la, sin. Zero la. Ne'e la servisu, i ha'u mós la servisu. Tempu ne'e nia apá tama iha percetaka ne'e, ha'u-nia oan primeiru ne'e mai iha uluk. Depois to'o ida-ne'e mai mak ami hanesan be hetan servisu ita hanesan komu nia kuña hetan servisu, entaun ami mesak hela iha ne'e, ha'u ida-ne'e, ida-ne'e hanesan moris. Ami kaben ne'e, ida-ne'e mós moris hanesan ami kaben ne'e, ida feto boot ne'e iha ona tinan tolu. Ida-ne'e foin fulan ne'e, ne'e mak. Depois de pai mãe deside kaben, depois iha tan fillu ida moris mai, hamutuk ho oan rua. Ne'e pai ho mãe deside forma kazamentu ne'e independente ka, ou sei nafatin hela ho família sira? Ami hela hamutuk ho nia feton sira, ami hela hamutuk ho lubuk ida sei nafatin, sei nafatin hela. Maibé uma ne'e ki'ikoan, ami toba ne'e terreru hotu, ami, sin, la, kuartu ne'e hanesan ki'ikoan, ki'ikoan ami hela, mas família lubuk nia feton na'in hira ami hela hotu iha ne'e. Depois de hotu tiha ida-ne'e, komu hanesan ema barak demais, hanesan feton sira mós deside atu sai duni husi ne'e, ba buka fatin hela, hanesan ami mesak hela uma ne'e. Ida ha'u-nia oan ida-ne'e, depois ida feto ki'ik mós moris tan. Ne'e mak ami hela mesak ona, mak ami foin hanesan moris, hanesan moris, hanesan daudaun moris be. Mak foin agora, mak foin hanesan mak uluk ne'e hanesan moris. Sente, sin, ya, sin. Ya. Foin sente dehan hanesan mak uluk ne'e memang difisil. Pai mãe iha tempu namora, iha bahasa Indonesia dehan katak jatuh cinta. Sa, pai mãe laran monu ba malu, deside forma kain. Maibé depois de forma kazál, oinsá fali ona. Katak tempu joven ho tempu kazál hanesan ona. Entaun, iha liafuan bahasa Indonesia nafatin mós ema dehan membangun cinta. Entaun pai ho mãe kuda valór domin ne'e oinsá? Iha uma, momentu ne'ebé maka ami hasoru, harii uma-kain ne'e, harii ida ne'ebé maka difisil tebes. Ne'e maka ohin hanesan nia ferik-oan mós ko'alia ona, ma hanesan uitoan, maibé difisil tebes. Tanba momentu ne'ebá ne'e buat hotu-hotu susar la halimar. Maibé ha'u esperansa boot katak atu bele difisil, atu to'o halo nusá mós, bainhira ita harii uma-kain ita iha responsabilidade másimu. Atu nune'e ita bele iha tempu susar no tempu di'ak mós ita tenke enfrenta hotu. Entaun, responsabilidade. Sin, responsabilidade boot. Sin. Tanba ne'e maka iha momentu ne'ebá ami na'in-rua hanesan bainhira kazamentu tiha hotu, ami mai tiha, ami iha fatin ne'e maka kazamentu duni. Maibé ha'u-nia oan ida primeiru ne'e halo tinan tolu, depois ida segundu ne'e fila tiha, i terseiru maka daudaun Salvador, i depois kuartu maka ida ki'ik ne'e, ne'ebé ha'u hanesan bele susar laran mós ha'u sempre enkoraja sira katak iha moris maka hanesan ne'e ona. Tanba momentu ne'ebá la'ós daudaun hanesan daudaun ita ukun-an nia laran, maibé momentu ne'e iha ne'ebá ne'e iha persegisaun, iha momentu ne'e ita Indonézia maka ukun ita. Portantu, momentu ne'ebá ne'e difisil ita bainhira ita ema ne'ebé maka harii uma-kain ne'e só bainhira ita hanesan servisu maka tuir loos ne'e ita tenke servisu ruma maka ita bele harii uma-kain ne'ebé maka metin di'ak. Maibé moris diferente. Moris diferente. Maibé ho kondisaun ne'ebé ami-nian ne'e oin seluk fali. Ami la iha servisu, buat ne'ebé mak la naser, maibé ami deside katak ita tenke forma uma-kain, sin esforsu an, harii uma-kain ida-ne'e ho di'ak, bainhira karik ita hanesan tau ona be labarik sira, ita tenke eduka sira ho didi'ak, atu iha susar hanusá mós tenke eduka sira para atu bele sai labarik ne'ebé maka di'ak, ba futuru ne'ebé maka di'ak ba sira. Entaun, mãe bele lamenta tanba inan nu'udar hanesan amor i kariñu ba oan sira, besik liu mak oan sira. Entaun, mãe bele komenta, fó komentáriu uitoan ba iha parseiru foun sira, valór kazamentu nian husi tinan ida to'o 28 ne'e mak saida nian, nu'udar inan, ya. Nu'udar inan, ha'u iha uma hanesan ha'u haree ha'u-nia oan sira hanesan iha uma ha'u inan hanesan sira atu dadeer han saida, merian han saida, kalan han saida, ha'u sempre haree sira to'o boot mós hanesan ha'u inan, ha'u sempre haree sira, eduka sira. Hanesan loron dala ruma ha'u tuur ho sira, hanorin sira, hanesan ha'u halimar ho sira, hanorin kanta. Sira sei ki'ikoan mós hanesan ha'u. Oh, entaun ida-ne'e sai hanesan kolega ba sira. Hanesan halimar ho sira. Iha tempu ne'e mós ami ema, ami-nia rua maibé hanesan ami hakiak labarik sira mós lubuk ida hela ho ami, sin. Hanesan ninia feton sira, ami feton sira, sobriña sira, iha fatin ne'e ema barak, ami kuaze 17, ha'u-nia oan na'in ida fila, ha'u hela ho na'in tolu, mai ha'u foti na'in ida ki'ik ne'e, maibé ida ki'ik ne'e foin daudaun ne'e, hanesan ami ne'e hakiak mak ema barak, hanesan moris susar nia laran maibé nia pás sempre buka ami hemu de'it loroloron, mas hanesan atu hela ne'e la iha, hanesan hela uma aat ida ami hakiak ema feton sira iha 17, maibé komu labarik sira ne'e ha'u hanesan tuur haree sira duni, ha'u haree sira, ema iha para haree sira, ha'u la sira. Ha'u-nia oan sira dala ruma hanesan ha'u-nia ema ne'e ha'u hanorin sira kanta, dala ruma ha'u bá eskola, hanesan durante sira eskola entaun ha'u inan ne'e ha'u iha uma ha'u sempre haree hanesan prepara roupa ka te'in, hanesan ha'u-nia ema ida-ne'e de'it. Sin, ha'u inan ha'u mak ne'e mas ha'u servisu mak hanesan ha'u-nia. Entaun, telespetadór sira hatene muito bem kona-ba valór saida maka pai-mãe kuda entre pai-mãe i no mós ba oan sira. Iha kazamentu nia laran sempre hasoru problema. Problema ida-ne'e sei sukat atu sai maturidade. I no mós kada uma-kain nia dezafius no obstákulu la hanesan. Oinsá pai-mãe bele solusiona obstákulu hodi bele sólidu to'o ohin loron? Iha momentu ami lia kazamentu hanesan buat ne'ebé maka Na'i Maromak ita tenke husu ba Aman Maromak nia tulun nafatin. Nune'e ami tenke isin di'ak nafatin, para nune'e ami bele enfrenta bele problema ne'ebé maka mosu iha ami-nia família. Maibé ami sempre tuur hamutuk, sempre hanoin, fó hanoin ba malu, oinsá ita atu bele eduka ita-nia oan sira-ne'e, tanba buat ida forma família ida-ne'e la'ós buat fasil. Buat ida ke difisil tebes. Maibé ita tenke esforsu an, nune'e ita bele alkansa buat ne'ebé maka ita hakarak. Bainhira ita tau ona ita-nia oan, ita tenke eduka sira, oinsá sira tenke la'o ba ne'ebé ita tenke hatene, kalan hanesan ita ba atu han, ita tenke sá oras mak han, oan sira tenke han hemu hamutuk ho ita. Nune'e labarik sira mós ita labele abandona sira, karik bainhira ita abandona maka sira-nia hanoin ne'e oin seluk ne'e. Sira bele bá ransu fali ho kolega sira ne'ebé maka la di'ak, entaun, portantu, iha hanesan ne'e sira bele sai ema ne'ebé maka la edukadu. Tanba ne'e maka ami sempre, sira na'in tolu maka ne'e, depois sai ne'e sempre, ami na'in rua sempre tau hanorin sira, nune'e sira bele tenke la'o tuir dalan ne'ebé maka di'ak no loos. Obstákulu seluk husi uma-kain, ha'u prefere liu ba pai-mãe. Tanba às vezes ita haree uma-kain balu, sira nafatin tau katak relasaun tóksika ne'e importante sira-nia relasaun kazál nian. Se bainhira hanesan problema ruma, sempre fó liafuan hanesan ne'e. Ah, se ó halo hanesan ne'e de'it, ha'u sei soe ó. Ne'e pai-mãe ho sempre hasoru ka lae? Na'in rua bele hanesan buat ida hirus malu iha família laran sempre iha ne'e. Feon-la'en sempre iha. Maibé ami buka meius, buka oinsá atu tenke habadak tiha, bainhira be hasoru hanesan kolegas ruma ka hanesan família ruma mosu mai, ami bele hirus malu. Maibé bainhira mai ami tenke hasoru malu, hasoru ho sira-ne'e tenke ho profisionál. Ho profisionál, tenke ho oin matak, labele hirus malu, ne'e para ema mai mós, ema la sente katak ita uma laran ne'e hirus malu. Bele ita hasoru difikuldade ne'ebé maka susar, maibé ita tenke, buat ne'ebé uma laran, ita tenke rezolve uma laran. Ita labele lori sai ba liur, ne'ebé maka ita-nia bainaka sira atu mai hasoru ita ka, viziñu ka, atu mai ko'alia ita, ita labele hasoru ida-ne'e. Mãe mak habesik an liu ba oan sira, sai oinsá ohin mãe ko'alia katak sai hanesan kolega, anima oan sira. Às vezes hanesan oan sira la'o dalan sees ka tuir kolega sira. oinsá mãe nia maneira edukativa ba oan sira? Dala ruma sai hanesan kalan atu loron ha'u sempre sira bá ona, ha'u sempre telefone wainhira kuandu ami uma ne'e la kompletu atu kalan loron. Ne'ebé bá servisu, servisu mai bá eskola mós ha'u sempre tuir, telefone tuir ida-ne'e. Hanesan nia la'o atu kalan fali loron mós ha'u sempre tuir nafatin ne'e, dala ruma ha'u ameasa ó la'o hanesan ne'e mós tenke kuida de'it, ha'u hanesan inan ne'e ha'u sempre, hanesan la'o ona ha'u sempre tuir, wainhira ami kompletu ona iha uma ha'u sempre, kuandu la iha ha'u sempre inan ne'e kalan mós ha'u bele tenke telefone tuir, ó iha ne'ebé ha'u tenke husu. Ne'ebé ha'u dala ruma ha'u-nia oan sira ne'e atu la'o bá ne'ebé ha'u sempre hatene, ó iha ne'ebé de'it. Sin, hanesan atu bá eskola mós ha'u tenke telefone, ó eskola sai oras ne'ebé ó la dook mai ha'u sempre telefone, ha'u buka. Hanesan dala ruma la iha ha'u sempre telefone pai dan labarik seidauk mai. Ida-ne'e dala ruma la'o mós ha'u sempre to'o agora mós hanesan. Nia bele atu la'o to'o ne'ebé wainhira hanesan mós ha'u sempre telefone nafatin, ha'u tuir nafatin, nia dala ruma hatete mane, la iha ha'u sempre husu. To'o ne'ebé dala ruma la iha ha'u, iha dala ruma di'ak ida la iha di'ak kalan tanba ha'u sai husi terreiru ha'u sempre buka nia. Maibé ita nu'udar, ita inan kan sempre sira la iha kompletu, ami kalan kuandu ema la iha kompletu ha'u sempre buka sira hanesan ha'u-nia oan sira. Atu la'o hanesan ha'u sempre hatene. Ne'ebé ha'u hanorin sempre, ha'u hanorin sira, ita ema la'o mós tenke hatene an. Kumpre tuir saida maka pai mãe nia maneira edukativa an. Pai ho mãe nia oan hira? Hamutuk na'in-haat. Feto hira, mane hira? Na'in-haat, ida primeiru fillu ne'e, depois tuir fali ne'e fila tiha. Segundu mak ne'e, depois terseiru mak hanesan ida feto ida ki'ik ohin ne'e, depois ida ki'ik liu maka mane ida tan. Nu'udar xefe da família, inan mós mãe, maneira edukativa saida maka kria ba oan sira, desde sira sei ki'ik até boot, ba iha eskola, ou iha karreira, ou iha fatin ne'ebé de'it? Ami sempre tau hanoin ba sira katak bainhira, karik sira bá eskola, hanesan ha'u kum servisu, maibé nia mãe sempre tuir ne'e. Sempre karik tenke hein. Hein sira. Sira desde ida be primeiru, ida feto primeiru eskola mós sira tenke hein. Ida segundu, terseiru mós hanesan. Agora daudaun ida ki'ik ne'e mós hein nafatin de'it. To'o eskola sai mak foin mai dala ida. Sin. Ne'ebé, sira-ne'e la husik be sira la'o mesak. Entaun, mãe, sin, asisténsia sira-nian. Sin, sin. Razaun saida mak mãe sempre akompaña sira masik husi ki'ik to'o fali boot? Sin, ha'u sempre tuir tanba dala ruma mós sira bá eskola, dala ruma la tama eskola, dala ruma sira kria. Mãe ne'e ta'uk mak ida-ne'e. Sin. Ne'ebé hanesan dala ruma mós sira bá to'o SMP, SMA mós dala ruma iha problema ne'e, labarik mane sira sempre iha ganggu malu problema. Nia biin mós hanesan ha'u sempre tuir, maibé feto rua ha'u ladún tuir só ida-ne'e mak ha'u sempre tuir to'o SMA tanba hanesan sira ha'u hanesan sai maka hanesan iha problema ruma hasoru fali sira. Husi SD to'o ida-ne'e. Ida SD ha'u tuir tanba saida, orsida bá eskola mak istirahat hanesan rekreiu ona sira halai. Entaun ha'u tenke bá, dala ruma ha'u bá tuur ona profesór sira só hein, lae ha'u hein sira tanba dala ruma bá, dala ruma hakerek, ema hakerek sira la hakerek. Entaun ha'u tenke bá ne'ebá, lae ha'u haruka ha'u-nia alin ida nia tian ida mate tiha ona. Ida-ne'e haruka tuir bá ne'ebá, dala ruma la hakerek, entaun nia tian tenke hakerek, loron mai to'o ne'e ha'u tenke haree periksa sira-nia be buku nia hakerek ka lae. Ida-ne'e dala ruma la hakerek ha'u tenke loron ha'u tuir sira. Hanesan dala ruma rekreiu halai, dala ruma ida-ne'e mós feto rua lae, ne'e feto rua ne'e hanesan la. Maibé mãe, tanba sira sei ki'ik ne'e normál, maibé sira boot ne'e sira hanesan sente hanesan moe ruma kala tanba ho kolega balu. Ne'e mãe nia solusaun ba sira oinsá? Sin, sira moe, hanesan ha'u tuir ida feto ne'e, ida-ne'e hanesan moe, to'o SMP ona ha'u bá nafatin, entaun nia hatete ona amá. Amá fila ona labele tuir ha'u tanba saida. Nia iha kelas 1, tanba saida. SMP kelas 1. Lae be ha'u-nia kolega sira dehan fali anak mami. Entaun loos ona, entaun hanesan ne'e nia hirus ona, entaun ha'u labele bá ona, nia husik hela nia bá eskola to'o loron, mas ha'u sempre hanesan atu sai ona maka ha'u foin bá. Sai ona atu mai ona liur ha'u sempre bá hasoru. Maibé nia dehan amá lalika tuir ona. Komu hanesan dala ruma nia sai ne'e, nia mai soe hela ne'e, nia bá tiha tasi ami sempre buka nia hanesan be ne'e ne'e. Ne'e mak ha'u tuir ne'e, amá lalika mai ona, ha'u-nia kolega sira dehan ha'u anak mami. Ne'e entaun ne'e, iha SMP kelas 1 ne'e ha'u husik tiha nia ona mesak, ha'u la bá, ha'u la bá tuir. Entaun mãe fó fiar ba nia atu sai. Ne'e ha'u la bá tuir nia ona, nia ida raguansa. Ne'ebé nia sente hanesan moe ne'ebé ha'u la bá. Ne'e ha'u la tuir nia ona. Oke. Maibé sira tenke agradese tanba iha parte, iha kolega balu, inan-aman husik hela, entaun sira abandona, sira la'o sira. Sin. Maibé ho mãe nia edukativu ne'e, hatudu ba sira katak mãe kariñu ba sira, hakarak fó dixiplina nafatin ba sira. Sin. Oke. Ikus liu, atu termina ita-nia dada lia ba segmentu primeiru, pai ho mãe bele fó mensajen ba iha parseiru foun sira ne'ebé mak akompaña ne'e, tantu rai-laran no mós rai-liur, kona-ba xave susesu forma uma-kain husi kazamentu ida to'o tinan ida-ne'e selebra ba iha 28. Husi pai nu'udar xefe da família. Ha'u-nia mensajen ba hanesan foin-sa'e sira, no mós ba kolega sira hotu ne'ebé maka daudaun karik akompaña ho GMN. Ha'u-nia mensajen maka ne'e. Buat ida na forma xefe de família, ne'e la'ós buat fasil. Buat difisil tebes. Maibé, ita oinsá bainhira ita nu'udar ema, ita bainhira forma ona xefe de família, ita tenke tau ita-nia an nu'udar ema ne'ebé maka iha responsabilidade boot. Tanba ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba labarik joven sira, karik lala'ok ne'ebé maka ami la'o ne'e tenke la'ós di'ak liu ba buat hotu-hotu, maibé lala'ok tenke di'ak. Tanba nu'udar ita ema sarani, ita ema katóliku, ita tenke tau ita-nia an nu'udar ema katóliku, tenke fiar buat ne'ebé maka ita-nia doutrina hanorin ita. Ne'e maka ba joven sira ne'ebé maka agora daudaun hanesan balu ne'ebé maka karik iha namora, karik tenke hanoin didi'ak, labele hanoin fali dehan ohin ne'e hanesan ita tenke ho namora ho ida, depois aban tenke ho fali ida seluk, ne'e labele. Ita ema tenke tau, tenke respeita malu, fiar malu, ida-ne'e mak importante. Hello, Youth Couple, nafatin programa Love Story. Ha'u espera katak Youth Couple sira hotu nafatin nakonu ho domin, ye. Iha segmentu daruak ida-ne'e, ita sei iha game show atu koko pai ho mãe nia sólidu. Tanba ida-ne'e ha'u prepara ona folhas rua, pai nian ida ho mãe nian ida. Ha'u sei perguntas rua atu husu ba pai mãe. Pai mãe resposta labele haree ba malu, pai hakerek mãe sorin, mãe sorin. Agora ha'u entrega ona ba spidol ba sé mak atu hakerek uluk, pai. Pai hotu tiha entrega fali ba mãe, eh? Oke, ita tama ba iha perguntas primeiru. Pai ho mãe selebra aniversáriu iha sá loron, sá fulan no sá tinan? Selebra aniversáriu kazamentu. Ami kazamentu 12 de julho. Pai labele ko'alia, pai, pai sira hakerek ne'e. Oh, ne'e segredu sai mosu ona, pai labele. Oke. Oke, se hotu ona, hatudu ba iha kámera, hatudu ne'e parseiru foun sira akompaña bele hatene. Pai hakerek 12 de junho 1993 i mãe mós. Entaun parabéns, pai ho mãe sólidu tebes. Agora ita hakat ba perguntas daruak nian. Iha uma laran sé mak ko'alia barak liu? Ida, rua, tolu. Iha ne'e pai hakerek dehan mãe mak ko'alia barak. Loos duni ka lae, mãe? Mãe mós hakerek katak mãe mak ko'alia barak liu. Agora ha'u husu ba mãe. Tanba saida mãe gosta ko'alia barak liu? Hanesan ita feto sempre ko'alia barak tanba buat hanesan la iha hanesan difikulta, hanesan buat ruma la iha, hanesan ita sempre ko'alia barak hanesan orsida. Agora ida-ne'e la iha, ha'u sempre ko'alia dala ruma ba ha'u-nia oan sira mós hanesan kona-ba buat sira, ha'u sempre siak, ha'u sempre ko'alia ba sira hanesan ne'e. Buat ida ko'alia barak di'ak ba oan sira. Iha uma laran hanesan buat ruma hanesan falta hanesan, kuandu buat ne'e ita sempre feto sempre ko'alia, ko'alia hanesan ko'alia barak. Ida mós ikus liu maka ohin pai mãe mensiona katak sólidu tebes iha kazamentu husi dia 12 de junho 1993, tinan ida-ne'e halo 28. Kada tinan ba tinan ne'e selebra atividade saida de'it? Bainhira iha monu ba loron ne'ebé maka ami kazamentu, ami la halo festa ka la halo buat ruma, ami só hanesan bá misa de'it. Bá husu tulun ba Aman Maromak atu nune'e bele tulun nafatin ami, atu fó forsa nafatin ami para ami bele moris vida naruk para bele tau matan ba labarik sira. Oke, parseiru foun sira, husi segmentu game show ida-ne'e, ita nota katak maske perguntas rua de'it, maibé pai mãe ne'e sólidu tebes, husi kazamentu tinan ida to'o até tinan ida-ne'e, halo ba 28. Hakmatek nafatin iha televizaun tanba iha segmentu ikus liu nian, ha'u sei konversa fila fali ho Couple da Silva nia filho no filha sira. Tanba ida-ne'e, husu ba iha parseiru foun sira, asesu nafatin kanál GMN, no mós televizaun GMN nian. Oke, sweet couple sira, nafatin iha programa Love Story. Iha segmentu ikus nian, ha'u sei dada lia fali ho pai ho mãe, maibé ha'u sei konversa fali ho filho filha pai mãe nian. Di'ak, ha'u-nia la haluha mós obrigadu barak ba tiu ho tia, hanesan sobriña ida ha'u sente kontente tebes ba ha'u-nia tia, ha'u-nia tiu ne'ebé mak hadomi tebetebes ami, hakarak Sarnai-rua saúde di'ak, no vida naruk, atu nune'e bele haree nafatin ami hanesan baibain. No ami la iha buat di'ak ida hakarak atu fó ba sira, maibé ami hakarak mak sira rua felís nafatin. No hadook sira husi tentasaun oin hotu. Iha fuan ida-ne'e. Iya. Oke, amen. Di'ak, Sweet Couple sira, ida-ne'e mak realidade moris husi couple da Silva nian, hanesan ohin ita akompaña hamutuk ona katak pai ho mãe nia domin ida-ne'e, la'ós domin ida-ne'e maka la'o felís, maibé hahú kedas husi sofrimentu, sira moris deside husi moris independente husi zero até agora, katak independente atu koko sira-nia maturidade ba iha kazál ninian. I no mós pai nia lia-menon katak xefe da família tenke ser responsabilidade. Tanba ne'e ha'u husu ba parseiru foun sira, se imi prontu atu hola feto mak imi prontu responsabilidade ba iha ferik-oan i no mós ba iha oan sira no mós família ne'e atu bele la'o saudavel. I no mós husi mãe maka tenke ser pasiénsia, sai-inan tenke ser pasiénsia, tanba pasiénsia bele manán buat hotu-hotu. I husi oan sira hakarak pai mãe nia sólidu, to'o destinu mak bele hafahe sira na'in-rua de'it. Ita espera katak husi edisaun ida-ne'e bele fó motivasaun no inspirasaun kazál nian ba parseiru foun sira, tantu rai laran i no mós rai li'ur. I aproveita oportunidade ida-ne'e ha'u la haluha nafatin agradese ba mana Lita Galeri ne'ebé nafatin apoiu mai ha'u-nia vestuáriu. Ohin loron ha'u hatais kór pretu ho mistura ho tais, kapás tebetebes, ha'u orgullu tebes sai timoroan. I la haluha mós atu fó nafatin hanoin ba iha parseiru foun sira, karik imi ho prontu, ho disponibilidade tomak hakarak rekomenda imi-nia tiu, tia, pai ou mãe atu partilla sira-nia istória domin liuhusi programa ida-ne'e, ami prontu simu, maibé kritéria tenke ser 20 anos ba leten. I no mós ita-boot sira bele kontaktu diretamente iha númeru tuirmai ne'e. To'o mai ne'e de'it ita-nia Hasoru Malu ba edisaun ohin, i keta haluha asiste nafatin programa Love History. Até o próximo episódio. Adeus!